nació para navegar aguas tranquilas. Nació para perseguir el crimen donde la tierra termina. Diseño atómico, propulsión de justicia y una sola misión: que ningún villano escape al alcance de Ciudad Gótica. Este Batboat no pide permiso para dominar el océano. Surca las olas con la autoridad de una leyenda de la televisión y nos recuerda que hasta en el agua, la ley tiene un diseño impecable. Esto no es un simple bote de juguete.